ARSA tonzimoré bad dór, ARSA tonzimoré tuáñra zaga dór, ARSA tonzim fara wariyó innánor mazé asé, en hoiyóre tuáñra ektorfiya zulum zin gorór in, otoba tuáñr maa boin, otoba añár maa boin, otoba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken asó zati Ruáingga báiyain ar boinain? Gom asó bóli acá gorí, ar gom tákibolla duaiyó gorí. Aijja RC Marfat cenelóttun onorálla aróbbar vidiyo loiyóre házir óiyi. Onorá soódde RCM Arfat cenel. Aññí así onorár fúañti Muhammod Haris. Aijjar information ziyán onorár muúntun share goríbolla sair, aijjar information yián decór bútottun, decór ador muhábbotor uzu saiyóre, nizor wotónor fet furanir uzu saiyóre, kessú Ruáingga decór bútore aij foijjonto asé, zin Bormar zalem ókkolor zulumot tole. Ére bútottun kessú Ruáingga ókkolé nam nohoibár corot loiyóre information nánoré zanaiyé. Te yíanolla aijjar vidiyo bó onoráre aññí request goríyum de, zin koumor bútore koumoré zulum gorédde, koumor dalal ókkol, koumor tabbe ókkol, ítara foijjonto onorá faille share gorí diba. Share goitté onoráttun lamba cómoiyo no lagibó, no thiañ foicáyo hóros no óibo, onorár kimoti thaim, kimoti cómo bicí borbad ó no zaibo. Ziyán Busidongor lamattún wariyong asé, Borma hotát edde Mok hotár mazé siyoijja bóli hoó, añárar Ruáingga hotár mazé wariyong hoói dé añára. Yar wariyongor loi bazáiya ziyán Zummafara asé, Zummafarar uzu loiyóre, wariyongor uzu loiyóre guwang uggúa ítara. Wariyong loiyóre, Zummafara loiyóre ek guwang, yar baade aró lamattú edde ottún saidottún aró hoó fara faiyé falla ken, aññí onoráre eddur lambát no nizai. Tóile wariyong loiyóre, Zummafara loiyóre ek guwang ek fara, ítarar bútottún zodiyóre rai ekká bona foredde noile, dui fara miliyóre otóba tin fara otóba sair fara miliyóre rai ekká uggúa bone. Ehón zibá rai ekká ítarar farar mazé boinné, Zummafarar, ibá wariyongor mazé gelde mongolbaror din ze zulum ín goijjé, ze ocántit mazé Ruáingga ókkolóre lizaiyóre félaibolla mouka goijjé, mouka yián hondilla óit fare onorá zano né? Ziyán Sindifarangor Gudamfara asé, Gudamfarar mazé zeéñtte oul zol óil, Mongdu Busidongottúno kessú manúic zeéñtte Bangladecór mazé sófor goríbolla roona dil, thaim íbar mazé kessú koumor bútore fítana goróiya ókkolé ARSA tonzimoré fara yiánor maincé bad der, ARSA tonzim fara yiánor mazé asé, ARSAr manúic fara yiánor mazé táke hoiyóre Gudamfararé ekkuare finish gorí di félaiye. Busidongor lamattún ziyán Sindiprang asé, Sindiprangor lamattún ziyán Gudamfara asé, Gudamfarar mazé ehóno añár kiyale manúic aijjó zai no fare, aijjó giyé de endilla hom óit fare. Toi iyáyo wariyong ziyán asé, yíanoré Gudamfara banaibolla sar, zibá ítarar farar rai ekká asé, íte musulman rai ekká, musulman ukkada. Hoito saile uzut hotá, Ruáinggar lou hoiya, otóba Ruáinggare zulum goróiya, otóba Ruáinggalla tabbe Ruáingga ókkolé basi usi banai diye de endilla manúic hoó za. Wariyongor edde Zummafarar ehón laci ukkada ze asé zulumkur, ítar bafor nam óiye de Mastor Asgor Ali, ar camcagiri goré de camca duizon zetará asé, ekzonor nam óiye de Maát Acim, Maát Acimor bafor nam Maason. Ibá óiye de ek nombor camca, ar dui nombor camca ze asé, ítar nam óiye de Inus, Inusor bafor nam Muhammod Jolil. Aijjar vidiyo zodiyóre aññí ze maincór nam dóijji, manúic ín foijjonto foóñiccé de óile, onorá Allar waste, onoráttun hát zur goríyoré maf sai, onorá koumoré zulum goráttun ekkána goríyoré dure ó. Koumoré zulum goródde gorór, kintu koumor fara góroré tuáñra hoborostán banai no dibo. Tuáñrar zoriya cánti gorí táikke de maa boinaindóre ocánti toiyar tuáñra gorí no dibo. Báfi to saile ódor, tuáñrar hálot okultún ziyán Gudamfara asé, Gudamfarar uzu saiyóre nizoré nize sinta goró, nizoré nize ibrotoré hásil goró. Decór bútore maa boinain zetará asé, ítará yó saitó bóli óre oinno oinno decór mazé sára loi giyé faitto. Lekin ítara Decór ador muhábbotor uzu sai, nizor decór wotónor uzu saiyóre, nizor zobinor uzu saiyóre, nizor maa bafe nagi háitte de, nagi háçar decólla bóliyóre, ítara dec sáriyoré oinno decór mazé sára loibolla razi nóiyo. Ar zendila maa boinaindóre tuáñra fabar ekkíni goríyoré faiyó bóliyóre koumoré koume zulúm gorá yían gom noóto, gom hásilot noóto. Gair koum Buddhist bidini ókkole aiyóre gorédde noó, bólke tuáñra Buddhist ókkolóre dabot diyóre aní koumoré koume zulúm gorá bólte. Fara yíanor mazé ARSA tonzim loiyóre honó baza nái, honó taalukot nái, honó sábbak nái. Éçe bútore tuáñra ARSA tonzimoré bad dór, ARSA tonzimoré tuáñra zaga dór, ARSA tonzim fara wariyong innánor mazé asé, en hoiyóre tuáñra ektorfíya zulúm ziín gorór íin, otóba tuáñr maa boin, otóba añár maa boin, otóba tuáñr faijja aijja, otóba añár faijja aijja. Ekkán hotáre onorá ze honó thaimor mazé yad rakíba. Hotá yían zodi tuáñr bútore yad asé dé noóile, yad rakór dé noóile, nizor koumoré tuñí zulúm nogoríba, bólke nizor koumoré tuñí rahámotor nozore saiba. Allaye nogorók tuñí moijjó dé noóile, tuáñr ata hañsór farar manúic íin tuáñr zonoza foittó zaibou. Folana ukkóthawa mori giyói, folana manúic tabbé camcawa mori giyói, en hoiyóre tuáñre saitó óile zaibou, tuáñr zonoza foittó óile zaibou manúic, tuáñr ata hañsé zetaráre tuáñra zulúm gorór manúic íin. Yíanor uzu sai, yíanor uore sinta gorí, tuáñra koumoré zulúm goráttun ekkána gorí dure táko. Acá gorí onorá buzí faijjó, ar aijja video ar viewers ókkol, fúañijja aijja decítta bái boinain onorá beci beci, beci beci share gorí diba. Ítara foijjonto zaiyóre foóñsaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.